Hello. Hmaisabik ah ka video thlahmi in zohsaktu le tha in pektu pawl nan hnenah lungawi thu ka lo sim hai. Tuṭum cu fate nei cia zomi nu le pa pawl in kan fate pawl hnenih kan sim lo dingmi le kan fate hmuh ih kan tuah lo dingmi thil panga in ka rak sim ding. A pakhatnak ah cu kan innsang ih sumpai harsatnak pawl hi kan fale hnenah kan sim lo pei. Kan innsang ih rawl ei ding kan harsa si maw, sum le pai hman ding kan harsa si maw, himi pawl hi kan fale kan sim tikah an mithmai a nau thei, an tha a nau thei. Annih cu innsang ih harsatnak pawl phurtu ding an si lo, thinnuam tein tlangleng ding an si. A pahnihnak ah cu kan thinhennak le kan hngerteunak pawl hi kan fale pawl hnenah kha kan thlak hrimhrim lo pei. Annih ih an rak tuarnak nungsan pakhat hman a um lo. Ih na thinhennak le na hngerteunak pawl kha na hlonnak ding hmun kha na fale pawl kha an si lo maw? Kan fale pawl hi kan thinhennak le kan hngerteunak pawl hi kan fale hnenah kan thlak hrimhrim lo pei. Cun a pathumnak ah cu nupa karlak ih kan buaimi pawl, kan buaibainak pawl hi kan fate pawl hnenah sim hlah uhsi. Kan fate hmuh khalah to awk hlah uhsi. Nu le pa kan to awk tikah kan fale hi an rak thinhar tuk ih, himi hi annih cu nauhak an si maw? Kannih nu le pa ruangah, kannih nu le pa to awk ruangah an rak thinharnak nungsan hi a um lo. Curuangah annih cu nauhak te an si, nuam zet ih caan hmang ding an si. A palinak ah cu an hmai hrimhrim ah le an theih hrimhrim ah mi thusia kan rel hai lo pei. Ih mi thusia kan rel tikah an rak thei ve maw? Himi kan relmi pawl ih khi an zoh ding ih kan fale khin an nauhak te lai ihsin kan relmi nu, kan relmi pa khi an zum nawn lo thei. Cun a panganak ah cu kan ṭihnak le kan santlaih lonak pawl hi kan fale hnenah sim hlah uhsi. Kanmah in rinsan ih um an si ruangah an thla a phang thei. Zo cio kan nu le kan pa hi kan rinsan tuk, kan fale khal nih an nu le an pa hi in rinsan tuk. Kan nauhak lai ah tla cu ka pa hi a cak bik ti rori hi kan rak si hai ih kan pale hi kan rinsan tuk ih an rinsan tukmi kan si ih cumi ah kannih in kan santlaih lonak pawl hi kan fale kan va sim rero tikah kan fale hi thlaphang in le mah le mah khi ka him lo ti vekin khi an ruat aw thei maw? Curuangah annih cu nauhak an si vekin anmah an nauhak si dan tein kha ṭhanglian hai seh. Kanmah nu le pa ruangah an thinnaunak le maw, mi ṭihnak, cun amah le amah rinsan awk lonak timi pawl hi an hnenah kan tuh ngah pang ding ih phan a um tuk. Curuangah nauhak cu nauhak an si ih anmah an nauhak an si dan vek tein nuam tein caan hmang in ṭhanglianter uhsi. Tampi ka lungawi.